Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Słońce zachodzi, a ciemność się zbliża. Lecz Ty zostajesz, wierny przyjacielu. Ukaż nam teraz spokojne oblicze Twojego bóstwa. Panie, tak bliski, a jakże daleki. Wypowiedz słowo, które padnie w serca, aby je wzmocnić niezłomną pewnością, że jesteś z nami. Nic to, że ścieżka ziemskiego istnienia przez mroki wiedzie i pustynię suchą. Przecież my wiemy, że idziesz przed nami, wskazując drogę. Wszystko, co rozum wyznaje i myśli, a serce czuje przez nadzieję wiary, Tobie składamy z pokorną miłością, Najświętsza Trójco. Amen. Nasze oczy zawsze zwracają się ku Panu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie, jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, oczy służebnicy na ręce jej pani, tak oczy nasze ku Panu Bogu naszemu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się, Panie, bo mamy już dosyć pogardy. Ponad miarę nasza dusza jest nasycona szyderstwem zarozumialców i pysznych pogardą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasze oczy zawsze zwracają się ku Panu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, przyznaj Izraelu. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, gdyby ludzie przeciw nam powstali, wtedy żywcem by nas pochłonęli, kiedy gniew ich przeciw nam zapłonął. Wówczas zatopiłaby nas woda, potok by popłynął nad nami. Wówczas potoczyłyby się nad nami wezbrane wody. Błogosławiony Pan, który nas nie wydał na pastwę ich zębom. Dusza nasza jak ptak się wyrwała z sideł ptaszników. Sidło się podarło i zostaliśmy uwolnieni. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. W swoim Synu Bóg nas wybrał na przybrane dzieci. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli,
według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W swoim Synu Bóg nas wybrał na przybrane dzieci. Bracia, nie oczerniajcie jeden drugiego. Kto oczernia brata swego lub sądzi go, uwłacza prawu i osądza prawo. Skoro zaś sądzisz prawo, jesteś nie wykonawcą prawa, lecz sędzią. Jeden jest prawodawca i sędzia, w którego mocy jest zbawić lub potępić. A ty kimże jesteś, byś sądził bliźniego? Uzdrów mnie, Panie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Uzdrów mnie, Panie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Panie, zmiłuj się nade mną, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uzdrów mnie, Panie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Wielbi dusza moja Pana, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielbi dusza moja Pana, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Chrystus pragnie doprowadzić wszystkich ludzi do zbawienia. Ze szczerym oddaniem wołajmy do Niego. Pociągnij do siebie wszystkie dzieci Boże. Błogosławiony jesteś, Panie, który drogocenną krwią swoją wykupiłeś nas z niewoli grzechu. Obdarz nas wolnością i chwałą swoich dzieci. Pociągnij do siebie wszystkie dzieci Boże. Udziel swojej łaski naszemu biskupowi i wszystkim biskupom Kościoła, aby z radością i zapałem ducha sprawowali Twoje sakramenty. Pociągnij do siebie wszystkie dzieci Boże. Dopomóż wszystkim, którzy poszukują prawdy, aby ją znaleźli, a znalazłszy, nigdy nie przestawali jej szukać. Pociągnij do siebie wszystkie dzieci Boże. Otaczaj opieką sieroty, wdowy i wszystkich opuszczonych. Niechaj poznają, że jesteś im bliski i jeszcze ściślej zjednoczą się z Tobą. Pociągnij do siebie wszystkie dzieci Boże. Przyjmij łaskawie zmarłych braci do wiecznej Ojczyzny, w której razem z Ojcem i Duchem Świętym będziesz radością wszystkich zbawionych.
pociągnij do siebie wszystkie dzieci Boże. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty jesteś światłem, które nie zna zachodu. Wejrzyj na nas, zebranych o wieczornej porze. Oświeć nasze ciemności i daruj nam winy. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.